Bonjour à tous. Bienvenue à la première vidéo. J'ai encore des petites affaires à placer dans mon atelier ici, mais ça sent bien. Là, j'ai un clavier à matin à se vérifier. Hey, ça pèse une tonne, ce clavier-là. Quelle sorte que c'est? J'ai même pas la marque. Wow! Ça pèse une tonne. Puis il m'a dit qu'il avait payé bien cher pour. Fait que... il me dit qu'il branche puis ça fonctionne pas. On va le mettre top cam ici. Ah, belle petite couverte en attendant. Je vais en avoir une de nos couleurs pour mettre dessus. Un petit pad pour pas rien endommager. Là, il me le branche. Il me dit qu'il branche. Mac ou Windows. Ça marche sur Mac ou sur Windows. C'est tout un clavier, là, en tout cas. Si... je le branche. C'est un USB-C, ça. Je veux savoir si mon ordinateur le reconnaît. Le reconnaît tout de suite. Je s'en viens sur Screen Capture. Notepad. J'avais un autre. J'avais un blanc de mémoire. Je vais mettre comme ça. Là, sur le mien, je fais HHH. Sur l'autre, je fais... ah, il fonctionne pas du tout. Aucune connexion. Ça, je suppose que c'est supposé d'allumer. Il n'y a rien qui se passe. Il le reconnaît, mais il ne fonctionne pas. Il va falloir aller voir ce qui se passe là. Qu'est-ce qui a arrêté de fonctionner? Oh. Je pense qu'on vient de trouver le problème, hein? Il a pris l'eau! Il a pris l'eau. Puis pas à peu près. De beaucoup même, je dirais. Il y a eu beaucoup d'eau dedans. On va essayer de regarder ça avec le microscope, là. Aïe aïe. Oui, il a pris l'eau pas mal, là. Allez, regardez-moi ça, là. Oh. Ça, c'est le fil pour la prise ici, puis le USB. Donc, je peux enlever ça. Ah, on peut sauver ça. Hey. Ça a même rouillé, là, au niveau des chips ici. Je vais essayer de vous le montrer, là. On va enlever ça de là. Oh! Hein? Ça a rouillé là. Ça a carrément rouillé. J'essaie de nettoyer ça pour commencer. Puis je vais y aller par étapes. Mais là, j'ai pas été voir de l'autre côté, hein. Ça a tout rouillé. Puis au niveau des chips, la même affaire. Wow. Non, c'est quand même pas si mal. C'est parce que c'est du noir, hein. Oh. Ouais. Très mal en point. Ça, c'est le pire. Ouf. Là, j'ai pas été voir de l'autre côté. Il faut que je démonte ça. Hey, c'est fait solide, ce clavier-là, par exemple. Les vis sont toutes enlevées. Pas évident, hein? Yeah, et voilà. Et voilà.
Bon, ben, je pense qu'on est chanceux. Il y a peut-être juste là. OK, on met ça de côté. Ça ici. Essayez d'aller voir c'est quoi ça. Il y a une switch là. Puis elle a été mangée. Par la... Tiens. Le switch, elle marche encore. Là, c'est quoi qui est à côté ici? Hey, c'est mangé, ça, là. Wow, c'est une résistance. Ça, c'est le bouton reset. C'est une résistance. Puis un LED à côté. Je vais essayer d'y aller lentement. Ben, je pense qu'on est correct. Bon, ben, on est bien correct. On est chanceux. Ce bord-là, c'était juste ça. Ça paraît plus. Je pense que ça ici, ça va être correct. Le bouton marche encore. On va vérifier si à l'interne il fonctionne. Donc, là, ça marche. Ça marche. Là, si je me mets là puis je pèse dessus. Il fonctionne. On est chanceux. Fait qu'en voulant un sauvé. Maintenant, de l'autre côté. C'est l'autre côté qui est plus... on va commencer par le début. C'est juste des DEL. On va y aller lentement, un après l'autre. Il y a une patte qui est lâchée ici. Non, ça a l'air d'être là encore. Ah, c'est bien beau, ça. En mode diode. Eh oui, c'est une DEL. Elle allume. Donc, elle fonctionne. Elle est verte. Ça fonctionne. Ça, c'est une DEL. Bleu. Bleu, vert, rouge. Bleu, vert, rouge. Ah, il y avait un petit peu de corrosion, hein? Là, ça commence à être un petit peu plus complexe dans ce coin-là. Là. J'ai ça. J'ai ça. On va nettoyer ça pour commencer. On essaye ça. Bleu, vert, rouge. Tout est beau. À côté, à cette heure, on a un chip. On va reculer un petit peu. Parce que je veux voir l'ensemble. Hey, c'est tout beau, ça. Mon chip, si je le vérifie au grand complet, je vais juste le nettoyer un petit peu plus par là. Ça a l'air d'être bien beau. Tout ça fonctionne. Puis le chip a l'air d'être bien beau. Ouais. On va un petit peu plus loin. Ici, le pire coin. C'est ça qui l'empêchait de fonctionner, je suis sûr et certain.
pense que ça va être pas pire, hein? Non, elle est correct. Elle avait l'air d'être pas soudée comme il faut, mais non, elle est correct. Hein? Bon, mais ça, c'est fait. Si je le branche, on va vérifier comme il faut que mes prises est belle. Oui, tout est beau. Si je le branche, puis le port USB, lui, USB-C, qu'est-ce qu'elle a? Oups, y a-tu de quoi là? Non, c'est de la saleté seulement. Fait que le port, il est beau. Si je le branche, il allume! Regardez donc ça, vous autres! Il est allumé. Je connais quelqu'un qui va être bien heureux. Fait que... je vais le remonter. On va le retester comme il faut. Parce que là, j'ai pas les touches. Je veux tester les touches. Mais on va voir ça après. Avant de le remonter au complet. Je vais enlever ça de là. Pour que ça aide les jambes. Parce que là, j'ai vu qu'il y a certaines touches que... il n'y a pas. Backspace puis Enter. C'est-tu parce qu'ils sont sales ou... pourtant ils sont à leur place. Je veux juste revérifier que tout fonctionne. Hein, on est ici. Il y a eu de l'eau, hein. Fait que... il peut arriver qu'il y ait quelque chose qui ne marche pas. Il allume. Il est allumé en tout cas. Si on s'en va sur Screen Capture. Ça ici. Oui, ça marche. Mais mon backspace il reste collé. Il va falloir que je check pourquoi. Ça c'est revenu. Ça c'est sur mon propre clavier. Si je branche son clavier, il le reconnaît. QWERTY. Ok, backspace, il y a quelque chose qui ne marche pas. Il va falloir que j'aille le réouvrir. Ok, il y a certaines lettres qui ne marchent pas. Le 9, le O, le L, puis le virgule. C'est ça. Si je pèse sur F, le 9, il n'y a rien qui se passe. Le 8, il marche. Puis le 0, il marche. Le 9, le O, le P marche, le I marche. Le L, la virgule. Le 9, le O, le L, la virgule. C'est comme toute une rangée. Je me demande si c'est pas rapport à un chip, justement. Il va falloir que je le redémonte puis j'aille voir qu'est-ce qui se passe. Pourquoi est-ce qu'il ne marche pas, ceux-là. Bon. Pas évident, hein? Je n'ai un ici. Si je le touche manuellement, celui-là ici ne marche pas. À côté, oui, le point marche. Puis l'autre côté, la touche M marche. Bon, j'ai réussi à déterminer que de contact, c'était là. Qui se faisait pas. Coudonc. Es-tu mangé par la rouille là? Si j'éteins ça. On fait un zoom là-dessus. Là, en ce moment, si je me branche, j'ai un contact là.
Puis là, je devrais en avoir un. Bon, comment on fait pour préparer ça? On passe un fil, là. Petit fil comme ça. Bon, mon petit problème, il est ici. On va régler ça. On va y mettre... On va grinder ça ici. Il n'y a plus rien. C'est mangé par la rouille dans ce coin-là. Bon, j'ai commencé à grinder ça ici. Puis je vais aller passer un fil ici. Comme ça. On va nettoyer ça comme il faut. Fait que finalement, j'ai soudé un fil de là, jusqu'au chip qui est ici, parce que c'était mangé par la rouille. Je vais mettre un... Je vais faire attention pour pas que ça touche à rien. Je vais mettre de l'époxy pour le tenir en place, le fil, pour pas qu'il touche à rien. Puis ça devrait fonctionner numéro 1. Puis si j'essaye Screen Capture ici, puis je m'en viens là, j'efface tout ça. On va essayer le chiffre 9, c'est-tu 9 ça? Ça c'est 0. Ça c'est 8. 9. Et ça fonctionne. La lettre O fonctionne. La lettre L. La lettre K. Puis la virgule. C'est tout ce qui ne marchait pas. Maintenant, c'est revenu à la vie. Fait que je remonte tout ça. Puis on essaye ça. Bon, c'est fait. Si je branche ça n'a pas été évident de réaligner tout ça. Il est reparti. Il a vraiment pogné l'eau comme il faut. Toutes mes lettres fonctionnent. Là. Si je me mets de l'autre côté, Screen Capture, ça ici. Non, pas là. Ici. QWERTY, U-I-O-P. Bracket gauche, bracket droite, A, S, D, F, G, H, J, K, L, point virgule, guillemets, pas guillemets, c'est dit, Z, X, C, V, B, N, M, c'est 7, si je paye sur Shift, c'est plus grand, plus petit. Plus petit, plus grand, je veux dire, point d'interrogation, et voilà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tout fonctionne. Bon, il n'était pas évident à repartir, mais il fonctionne. C'est ça qu'il fallait. Sauf que je pense qu'il va y avoir une petite discussion avec quelqu'un. Il ne savait pas qu'il y avait eu un dégât d'eau. Merci.